difahamkan. Saya kurang tidurnya enggak kurang. bukan Kalau masih muda, satu hari nanti you akan tahu apa kepentingan peniduran. Bukan saja jantung. bukan maksudnya bukan kurang tidur. Metabolism akan dilambatkan. Itu penting sebab ramai orang dia suka topik tentang kelangsingan. Saya Ataupun sekarang terasa kalau apa namanya? 1/3 daripada Lebih- metabolism kita. Lebih gemuk. Siapa di sini tahu apa itu metabolism? Tambah gemuk. Soalnya- Metabolisme. Makan, lepas itu dibakar. Makan, Dibakar. dibakar. Itu dipanggil metabolisme. Apa yang menyebabkan ini semakin cepat dan ataupun semakin lambat, 1/3 daripadanya Tidak tidur. peniduran. Kurang tidur. Tak bisa tidur dengan baik. Lepas itu 2/3 daripada metabolisme kita dia berpencar daripada otot. Mana datang otot kita? Ditanya nenek mana otot dia? Semakin kurang. Semakin tua otot semakin kurang. Semakin muda semakin bersemangat. Lepas tu dia mau pergi mana, tiba-tiba dia lewat malam dia menjaga nenek, dia bertenaga. Boleh tak? Dan semakin muda, sistem pencernaan kita lebih senang menyerap protein daripada orang-orang yang semakin tua, kerana sistem pencernaan kita dia akan undur, semakin tidak berfungsi. Makanan yang berprotein dia susah mau dicerna, lepas tu diserap. Ada maksud saya. Itu sangat penting sebab saya sekarang buat banyak training untuk mitra-mitra training di Taiwan supaya semua orang akan menjadi seorang yang profesional dan membantu orang lain semakin kurus ataupun semakin sehat dari segi berat badan dia. 1/2, maksudnya 50% daripada orang laki-laki ataupun bapa di Taiwan adalah orang yang gemuk. Anda tahu tak? Wah, kita tahu. Kita tengok orang bapa-bapa yang jalan di tepi jalan, kalau 2 orang bapa ada seorang yang gemuk. Ini adalah mengikut statistik yang ada di Taiwan. Yang 2, bagaimana dengan ibu-ibu? Tengok orang Taiwan. Bagi kaum ibu-ibu, 3 orang wanita ataupun 3 orang ibu-ibu, seorang akan menjadi gemuk. Maksudnya wanita ataupun ibu lebih mementingkan Body. body shape dia, terutamanya Taipei. Bandar yang semakin Langsing. canggih, dia semakin mementingkan. Kenapa? Dia makan bukan untuk hidup saja, dia makan untuk cantik, boleh tak? Iya. Dia makan sesuatu yang ada energi tapi kurang kalori. Kalau you pergi tempat yang lebih jauh dari Taipei, sebagai contoh, you pergi ke Kaohsiung, you pergi ke Taichung, you pergi ke Hsinchu, yang lebih jauh sikit, semakin jauh dari Taipei, dia mementingkan pemakanan untuk kenyang saja. Dia pergi negara-negara yang masih membangun seperti mana? Seperti Thailand, seperti Malaysia, Nanti banyak orang tidak mementingkan tentang metabolisme. Apa pentingnya metabolisme? Asalkan boleh hidup sudah okey, Tapi sebagai seorang yang inginkan kehidupan yang panjang umur, dia mesti faham tentang konsep ini. Otot adalah paling dia mempengaruhi metabolisme kita. You mau gemuk, you mau kurus, you boleh kontrol dengan otot anda. Masuk apa? Jantung anda dibuat dari apa? Air. Itu karbohidrat. Apa jantung anda buat? Dan juga hati anda dibuat daripada unsur nutrisi apa? Tak tahu. Apa? Sayur-sayuran? Tidak. Itu rambut anda dibuat dari apa? Kulit anda. Dibuat daripada otot, betul? Kalau otot kita semakin tak berfungsi, maksudnya seorang akan menjadi lemah, betul? Dan untuk orang muda seperti anak saya, dia cuma 12, umur 12. Setiap hari jalan sini, jalan sana, jalan sini, bertenaga, betul? Ototnya pun semakin sekian hari dia semakin kuat, betul? Tapi you tengok sebagai orang yang sudah lebih dari umur 40 tahun, saya angkat tangan. Sudah umur lebih daripada 40 tahun. Ada 2 orang tak payah angkat tangan sebab masih muda. Yang tidak terasa. Itu penting. Orang yang semakin tua, kalau dia tak berolahraga, dia sentuh ototnya. Dia sentuh saja. Lemah, lembut, lemah ototnya. Dia buat kerja seperti biasa, kerja rumah apa. Baik rumah. You tanya anak datang. Tengok siapa punya otot kuat. Dia punya kuat. Kita mesti buat sesuatu olahraga yang membuat training untuk otot sudah. Kita bukan orang yang
masih muda. Ada faham maksud saya? Sebab otot yang kuat baru ada tenaga. Dia akan membakar lemak dalam badan, membakar nutrisi dalam makanan, dia akan menjadi metabolism. Ada faham maksud saya? Kenapa saya sebut tentang kelangsingan dalam topik puasa? Sebab dia memang berkenaan. Kita mau berpuasa, tak makan apa-apa, masih boleh hidup. Kerana apa? Kerana metabolism anda diaktifkan. Dengan begitu maksimum. Diaktifkan. Ini masih ada semangat badan. Masih ada semangat untuk mau hidup. Kalau seorang yang kurang bersemangat atau badannya kurang sihat, tidak disarankan untuk berpuasa. Sini saya nampak kedua-duanya kurang dari 40 umur. Masih muda. Jadi saya bukan berpolok. saya mau ulang sedikit, terutama yang baru sampai. Kita fasting. Fasting cuma dari segi kesihatan, tapi puasa dari segi kesihatan. Ada leader nanti untuk sedikit-sedikit motivasi. Okey, kita sudah sambung ke insulin sudah. Pada insulin. Insulin adalah satu hormon daripada organ apa? Tak kira itu. Insulin dari mana? Untuk semua orang yang ada kencing manis, yang ada diabetes, mana organnya rosak menyebabkan dia potong kaki, sakit ginjal, lepas tu mata buta. Organ mana dia dirosakkan? Bukan. Lambung. Terima kasih ada. Lambung. Betul. Siapa? Lambung. Tadi siapa? Pankreas. Bu Nini. Orang muda faham sedikit. Tapi hati-hati, hijau dan hati ada. Saya masih ada souvenir. Ini baru betul. Dia punya bentuk macam ini. Bukan ada daun, tapi pankreas ada. Pankreas. Pankreas itu apa tuh? Bahasa Indonesianya. Ya. Okey, saya lukis baru tahu dia di mana. Pankreas adalah satu organ dalaman yang kecil tapi sangat penting. Sistem perencanaan ada lambung. Betul tak? Lambung. Makan banyak. Mungkin 1 kilo sini, 1.5 kilo. Makan banyak. Lebih. Orang pergi ke cedau bau. Makan banyak. Lepas itu ada usus kecil. Usus kecil ini akan disambung kepada pankreas. Lepas itu usus besar. Usus besar untuk dapatkan air. Sini usus kecil untuk dapatkan nutrisi. Nutrisi ada berbagai jenis. Dia tahu kepentingan pankreas, dia ada 2 kepentingan dia. Yang pertama, difahamkan semua nutrisi dari nasi dapatkan apa? Dia dapatkan karbohidrat. Karbohidrat adalah tenaga. Yang makan nasi untuk dapatkan apa? Yang makan nasi kenyang lah. Bukan. Makan nasi supaya kita dapat karbohidrat. Karbohidrat yang macam ini. CH20. Ini adalah formula untuk karbohidrat. You tahu protein. Lebih kurang sama saja. Kita difahamkan, kurangkan karbohidrat, lebih protein. Kenapa? Saya sekarang bagi tahu. Formula untuk protein ialah CH23O. Karbon, hidrogen, oksigen. Ini adalah satu formula untuk protein. Protein sebagai apa? Telur, susu, itik ayam, ikan. Ikan lebih baik, betul? Sebab protein itu lebih senang dicerna, lebih senang didapat melalui pankreas. Ini pankreas. Jangan ingat dia untuk karbohidrat saja. Protein yang kita dapat juga melalui pankreas kita. Kalau pankreas tak baik, jangan makan binatang berkaki 4. Sapi, kambing, Kambing, kerbau. lembu. Semua ini mesti dicerna melalui insulin. Insulin akan dikeluarkan dengan banyak. Kalau you makan xiaoye itu apa? Supper. Jangan makan supper. Kalau you sudah lebih dari umur 40. Sampai sini lebih masih lagi kurang dari 40. Teruskan. Itu supper Anda. Teruskan. Satu hari nanti apabila Anda tak bisa makan supper,
Apa tuh? untuk kesihatan pancreas Anda. Sebab dia tak Saya bisa apa? makan malam. Dia tak bisa OT lagi. Itu siapa makanan lewat malam. Kalau dia makan lewat malam, xiaoye lah. You punya pancreas kena buat OT. OT itu over. Sekarang nggak apa-apa kan? Silakan. Sekarang tak boleh. Sekarang adalah puasa. Tak apa. Nanti saya akan sambung apa perbezaan puasa dengan harian, pemakanan hari biasa. Sebab dia tanya saya kencing manis, saya mesti terang dengan baik, terutamanya hari ini kerana semua adalah member kita sendiri. Saya cakap apa, itu tak apa. Walaupun ada sesuatu yang lebih parah, saya pun mau bincangkan. Pancreas ada fungsi karbohidrat dengan protein. Atau nanti Ramai membawa orang dapat dampak yang kencing buruk manis ya? kerana ini. Di usia yang lebih lanjut, Mas. 70% seorang dapat kencing manis kerana sikap pemakanan, Batinku apa suaranya? Pola makan. pola pemakanan dan kehidupan dia salah. Pola pemakanan dan cara itu gaya kehidupannya memang salah. Apa yang salah? Yang pertama, tadi sudah bagi tahu manisan. Mana makanan yang manis, dia akan menggunakan banyak insulin. Insulin akan digunakan dengan banyak hormon itu. Dan dia punya tenaga akan dinaik dengan cepat. Tapi sekejap, dia sudah lapar. Orang yang ada kencing manis, setiap 2 jam. 好饿了，煮给我吃。Ada tak nenek ataupun bapak yang ada jaga di rumah? Sikit-sikit. 快点，很饿啊，很饿啊。You tanya Bu Ivy, ibu saya pun macam tu. Dia susah menjaga ni, 2 jam sudah lapar. Ada tak? Dia sikit-sikit, dia sudah lapar. Kenapa? Kerana insulinnya sudah terhad. Dia sudah tua. Jadi, jangan makan sesuatu yang senang dicerna, lepas itu tak ada tenaga. Ini saya sarankan di sini, lebih banyak protein, kurang karbohidrat. Manisan belah. Kedua, faktor yang kedua yang menyebabkan kencing manis. Ini pertama. Manisan. Kencing manis 18 ini keturunan. Betul, itu dari Bu Mimi. Lepas tu manisan pertama. Kedua, terlalu kenyang. Sekali you makan 1 kg, 2 kg makanan terlalu kenyang. Itu menyebabkan kencing manis. Yang ketiga, daging yang dimakan buatan manusia. 加工肉类按做 translasi. 加工 buatan makanan daging buatan manusia. Sebagai contoh, hot dog buatan manusia. Connect. Sosis. Sausage. Betul. Itu daging yang bukan natural, bukan alami. Kami ada orang yang bantu saya buat translasi melalui Google Translation. Nanti saya beritahu. Jadi bulan ini kita hindari menu sahur yang manis-manis. Jangan buka puasa Hindari dengan menu sahur. manisan. Ini apa penting? You ramai kawan. Semua kawan yang anda jumpa, kita semua keluarga. Kerana dari negara yang sama berada. Kita saling memahami, saling membantu supaya sama-sama sehat dan berjaya apabila kerja di Taiwan berada. Satu hari nanti kita, termasuk saya, termasuk Bu Abi, kita balik ke kampung kita sendiri. You mau sehat tak? You dapat uang tak sehat, apa kita buat? Kita buat sesuatu untuk next generasi, untuk anak kita saja. Belah, dibuangkan kehidupan anda. Ramai orang dia kerja di luar negara. Semalam ada seorang kawan saya, dia baru dari Taiwan, dia ada 2 orang isteri. Dia pergi China. Saya tanya, kenapa dia pergi China? Ya, itu 2 isteri. Siapa? Kenapa 2 istri? You tanya dia. 因为一个不够啊。 Kurang ada jawaban. Itu China 还是 China, Great China. Ah. Shenzhen, Shanghai.
tempat negara besar itu. Ini bukan China, ini Taiwan. Taiwan. Tapi dekat kita itu China beda. Dia pergi sana, Loh. kan, anak masih kecil. Dia ada seorang anak laki, satu anak perempuan. Dari istri yang berlainan. Ayo. Dok, yang kenapa? penting saya tanya, Kenapa anak Taiwan masa itu Cina? umur 4, Kenapa umur 3 bukan saja. Cina? Kenapa pergi jauh? Ya, Mencari saya pun kesenangan. terpaksa. Lepas pergi China, saya tanya. You jangan main-main nanti ada girlfriend Ini enggak murah. yang sudah ada Temanku 2 orang. pakai ini. Wah, itu bahaya. Apa sih? You buat apa sesuatu yang tak Hakiki. ada moral karena you sendiri itu ada 2 tak jaga dia pergi jauh. Boleh. Ini yang berlaku kepada Lagi kehidupan sampean. apabila sesuatu orang mau kejayaan. Iki Tapi gara-gara tidak orang bermakna rumah sakit kalau seminggu satu kan. hari nanti Anda tak sehat berada. You balik, anak itu Kayak mungkin gini hilang. dia tidak Aku ada tidak gini ya loh. Enggak. connection, ada hubungan yang baik dengan Anda berada. Lepas itu Anda pun tak sehat, itu tak baik. 500. Kita cuba Iki enggak sampai 600. bantulah kawan-kawan di sekeliling kita kerana semua yang saya belajar di sini adalah apa yang saya belajar daripada Tamadun Islam yang dulu saya mesti wajib belajar di universiti dulu. Dari hindari makanan yang manisan. Apa itu manisan? Bukan saja manis, tetapi termasuk mie goreng, termasuk nasi putih, termasuk mihun, sui jiao, tahu tak? Sui jiao apa itu? Tahu sui jiao bahasa Indonesia? Dumpling, betul dumpling. Dumpling. Siamai. Siamai. Saumai. Ini memang nakal-nakal. Dumpling. Salah. Dumpling itu apa? Dumpling itu sui zongzi lah. Dumpling. Oke, dumpling. Oke. Gara-gara makanan. Jangan makan ini waktu musim ini kerana dia bukan pilihan yang terbaik untuk kesihatan Anda. Anda berpuasa dari segi emosi, dari segi mental dan segi fizikal memang untuk kebaikan badan. Dan membuat sesuatu yang salah pada bulan puasa ini. Insulin dikeluarkan dengan cepat kerana manisan. Apabila insulin dikeluarkan cepat, dia senang dapat kencing manis. Betul tak? Banyak keburukannya. Lepas itu cepat lapar di siang hari nanti. Ini penting. Hindari kopi saat sahur. Maksud apa? You mau minum kopi apa? Ginseng. Kerana- Saya kalau nggak minum, kerana kita ada kopi kepalaku gini. yang lebih Boleh, rendah. nggak boleh itu waktu sahur. Jangan minum kopi yang biasa. Ginseng nggak Dehidrasi. apa-apa, kok kopi Kurang kita nggak air. apa-apa. Cepat haus itu daripada kopi. Dari you pergi kedai kopi, bulan puasa tukar. Jangan you boleh minum susu, boleh minum soy, doujiang, hei doujiang. Ini bagus kerana dia protein, bisa tahan lapar, lepas tu tidak memerlukan insulin. Kopi tinggal 6 box ya. Hah? Bu, bagi saya 2. 2. Sini ada 2, siapa lagi? 2, Bu. Semua 3, 4. Saya bukan mau jual, cuma saya sedaya upaya. You tanya Bu Abi pun sama. Kita sedaya upaya Bu, simpan sedikit aku nek stok kopi ginseng untuk tak keling. kami punya grup Nek Indonesia. rangu baby mumet. Lepas itu Ginseng mempunyai ini kan waktu menyembuhkan cukup obat untuk baru kok. membakar Baby makanan langsung ngadeng, menjadi males mangan. energi, badan tidak akan merasa lemas. Oke. Jenjatmu dhuwur apa? Tak apa, saya tidak akan bersembang-sembang lagi. Kita terus pergi topik yang berkenaan dengan hari ini. Jangan tidur setelah Sahur. siapa orang buat begitu. Kadang-kadang Anda terlalu letih. Tidur lah, dokter itu habis Tengoklah, sahur, habis you sahur jangan juga ingat tidur orang lagi. muda bisa tahan laksa. Nanti dia tahu kalau perut kekurangan kuduk Iki klorofil ya? manfaatkan dengan olahraga ringan, dilanjutkan dengan aktivitas seperti biasa. Jadi kehidupan Anda mesti seperti biasa. Jangan buat sesuatu yang salah kerana ini ada satu peluang keemasan Anda untuk menjadi lebih sehat. Kalau untuk yang ada kencing manis, dia akan semakin disembuhkan dengan treatment fasting ataupun lebih tinggi lagi itu berpuasa. Jadi saya paling suka buat olahraga pada jajal mana mandek 15 minit apabila bangun dari pagi. 15 minit sebelum tidur malam. Saya buat olahraga yang paling ringan dan senang dibuat bila-bila waktu sebelum makan, selepas makan pun bisa suai-suai. Padakan aktivitas, lakukan aktivitas yang apa?
yang banyak mendatangkan pahala dan dapat merangsang pengeluaran hormon anti-insulin. Kadar gula tidak turun, tubuh akan bugar. Jadi protein tinggi. Tengok, protein lebih baik daripada karbohidrat. Maksudnya susu, telur, kacang, ikan. Dia lebih tahan kenyang kalau banding dengan karbohidrat. Kerana karbohidrat cuma ada 2 hidrogen. Karbon, hidrogen, oksigen. Tengok dia pun karbon, hidrogen, oksigen. Tapi hidrogennya ada 23. Ini cuma 2 saja. Ini yang saya belajar kimia dulu. Formula. Tapi jangan yang berlemak. Lemak macam ini. 123. Terlalu banyak. Ini paling tahan kenyang. Tetapi nanti anda akan menjadi gemuk. Terlalu tinggi. Jadi tidak ada 3 pilihan untuk menjadi seorang yang ada tenaga. Satu dari protein, satu dari karbohidrat, satu dari lemak. Lemak adalah paling tahan kenyang, tapi dia akan menyebabkan seorang sakit jantung mati. Ini mesti dihak, jangan terlalu banyak. Tapi yang tak ada side effect, paling tahan lama untuk dari segi kesehatan memang protein. 23, jangan 123 hidrogen. Ini adalah sumber energi dan juga tenaga badan kita. Oke, sampai sini ada apa soalan tak? Saya mau tanya. Tak tanya saya banyak tengok ada angkat tangan. Itu sayur hitam contohnya apa? Sayur yang berwarna hitam. Bayam kak? Mual. Hah? Mual sayur. Saya apa? Hitam mau? Ya. Jangan apa untuk bagus untuk apa? Buah pinggang. Ginjal. Mual. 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 Kacang hitam. Itu. Hito, itu kacang hitam ah. Lepas itu hai tai. Sebab ibu saya setiap hari makan. Dia tahu siapa mau makan. Ditengok ramai orang yang punya tekanan darah macam ini. Kalau ibu anda macam ini, cepat-cepat yang makan makanan yang saya sebut tadi. Putar itu engkol. Dia punya tekanan sistolik 140. Tapi diastolik dia cuma 59. Apa yang terjadi? Buah pinggang. Ini masalah buah pinggang. Apa maksud saya? Sebagai seorang yang sehat, dia punya ratusan memang macam ini. Semakin tua, kalau sistoliknya sampai 140, okey lah, bisa difaham kerana saluran darah kita semakin tua, betul? Ini akan semakin tinggi. Jangan-jangan diastoliknya pun diturunkan. Ini turun adalah karena tekanan ginjal anda semakin rendah, sudah rosak. Jadi makan apa? Berwarna hitam. Saya ingat itu daun hitam. Saya salah faham. Sayuran hitam. Hemo bukan saja baik untuk buah pinggang, dia baik untuk rambut. Hei zima, sesame oil, sesame. 黑芝麻是什么？黑芝麻天天早上setiap sarapan dimakan sesame. Sesame memang untuk kebaikan. Betul. Apalagi dengan tekanan darah macam ini. Blueberry juga bisa. Ini tekanan darah yang sakit jantung. Apa dengan tekanan darah macam ini? Stroke. Faham? You faham? You tahu bagaimana jaga ini. You buat tekanan darah dia. Tengok, you buat calculator. Calculator 90 tolak 60 berapa? 30. Ini sakit jantung. So dia kurang dari 40 sakit jantung. Yang ini 107 tolak 80 berapa? 90. Ini stroke. Sini. Stroke. Kenapa? Sebab ini lebih dari 50. Ini kurang dari 40. Saya buat itu kesimpulannya. Seseorang punya tekanan darah. Kalau yang tinggi tolak dengan yang rendah, dia kurang dari 40, senang dapat sakit jantung. Seorang yang punya tekanan darah, apabila yang tinggi tolak dengan yang rendah, yang lebih daripada 50, dia senang dapat
Strong. You tengok orang yang macam itu, you minta dia rehat atau olahraga? Rehat lah. You tahu apa produk yang dia perlukan, betul? Yang macam ini, produk apa? L-arginine, betul? K-L-arginine. Sebab dia turunkan dengan darah. Orang yang macam ini, dia perlukan apa? K6 enzyme untuk jantung dia. Betul? Ini adalah pengetahuan kita juga. Kayak omega. Omega, betul? Omega juga bisa. Omega. Ya, dia ada omega. Sini nggak ada omega. Dia ada itu apa? Q10 dalam K6 enzyme. Q10 bukan omega. Sebab kita sekarang sudah putus Omega. international punya produk. Putus terpaksa. Ini yo, Bu lengkap Bu. Belilah dari Taiwan. Omega itu kenapa kok nggak? Tentu kita perlukan Omega sales. kan bukan air Bu. Jangan Ini pemerintah lah berhenti. nggak gitu ya. Ada itu. Cukup tidur, tidak berlebihan, sel-sel otot dan tubuh organ pulih kembali. Orang yang tidur berlebihan, ini kurang lah, semua bekerja keras. Oh, saya Tubuh lari-lari. akan loyo, kulit wajah kering dan tidak segar. Jadi kedua-dua ini mesti distabilkan. Yang jaga nenek di hospital, Capek banget, aduh, dok. lebih banyak Nggak bisa tidur. kalorinya. Kalau Ini kalau yang menjaga nenek di disarankan hospital. sakit, aduh, pokoknya. Ini saya tahu sangat kerja keras. Coba, coba, nenek tak boleh tidur. Dia tak tidur, dia kacau, you tak tidur. Betul tak? Saya paham. Saya pun ada orang tua di rumah. Air putih, baru kemudian makanan yang manis. Maksudnya mesti buatkan pemakanan kita jangan terlalu pekat. You minum sikit dulu sebelum pemakanan. Itu sesuatu yang sangat penting. Maksudnya sederhana. Jangan you sangat lapar tiba-tiba minyak. Itu bukan saja membuat kebaikan, tetapi merosakkan lambung kita. Paham maksud saya? Lepas itu, you ada serap minyak dengan secepat mungkin. Anda akan tambah 5 kg selepas puasa. Ada paham maksud saya? Seorang sebetulnya seorang yang mengalami 1 bulan puasa, dia akan turun berat badan. Tapi you tengok seorang lepas 1 bulan puasa, dia menjadi gemuk, apa yang dia buat? Makan terus. Dia makan sebanyak mungkin. Bedah apabila waktu malam. Itu sesuatu yang salah. Pemulaan dan penutupan mesti sederhana. Jangan terlalui makan terlalu cepat ataupun terlalu cepat. Terlalu berminyak ataupun bergula pada pemulaan. Minum sikit lah sebelum dimakan. Klorofil nggak apa-apa itu dokter. Buka puasa itu. Saya tuh minum klorofil sama kurma. Nggak apa-apa. Yang penting Itu saya. You boleh tambah chlorophyll, multiberry juice, Ya. dengan spirulina. saya Semua ini saya bertenaga minum tinggi, sekali. protein tinggi. Itu buka puasa itu. Lepas itu nggak lapar. Makanya nanti Jam 8 Itu baru apa? makan. 汽水 bersoda, betul. Jangan minum Hindari minuman es. yang bersoda, Coca-Cola, Pepsi Cola, jarang. karena dia tidak berfungsi normal, perut akan kembang. Jarang. Jadi saya bagi beberapa yang paling penting, pilih lebih banyak protein, kurangkan manisan, termasuk kasih nasi, mie goreng. Ini adalah karbohidrat. Lebih banyak yang alami, kurang buatan manusia. Beras merah boleh. Boleh, itu natural. Bagus itu. Bagus. Tadi yang paling bagus ialah cawmi. Cawmi paling bagus. Ugu sigu. Hampir sama. Ugu. Rotok hijau Yenmai. Yenmai ugu. Cawmi. Bukan. Sama itu. Cawmi. Cawmi ada satu bahasa nasi apa? Nasi kerabu. Beras merah betul. Cawmi. Rupanya rotok hijau. Siapa masih ingat? Dua yang paling penting, lebih protein kurang karbohidrat. Karbohidrat ada rasa senang, tetapi dia banyak, cepat dia akan lapar. Yang kedua, protein tak ada side effect. Lemak dengan nasi terlalu banyak akan menjadi kencing manis badan. Jadi itu yang paling penting. Yang kedua, lebih alami, kurang buatan manusia. Apa yang buatan manusia? You pergi McDonald's sudah tahu. Burger itu buatan manusia.
itu French fries, 薯条 itu bantuan manusia, betul? 它的 hamburger 里面的那些肉有没有？薯饼masih oke. Bukan dalam bentuk aslinya lah. Dia sudah Maksudnya udah ditukar. diolah. Tapi薯饼itu buatan kurang pabrik karena pokoknya. dia berminyak tinggi. Jadi bulan ini jangan support McDonald, jangan support KFC, support Kering. Ini bulan yang penting untuk Anda menjadi semakin sehat dan kuat dari segi emosi dan stamina Anda. Lebih motivasi betul. Kerana orang mau mendaki gunung, dia punya motivasi mesti tinggi betul. Lepas you mendaki gunung sampai ke puncak, you bagi tahu kan anak-anak Anda, tengok itu stamina saya betul. Dia sudah melebasi sesuatu yang susah. Setelah solat berbuka dengan makanan yang berserat dan vitamin tinggi. Tadi ini adalah Bio Green. Ini adalah chlorophyll dan spirulina. Berwarna merah ngapain? Atau kuning. Tadi lobak merah. Apple yang merah. Hong pingko, hong lobo, hong pancit, multiberry yang merah betul. Ini semua yang paling baik. Sayuran hijau tua, hijau bukan tak cukup, hijau tua lagi baik. Dan berbagai jenis kekacang. Tengok ada 2 orang lagi yang kurang daripada umur 40. Kunyah makanan dengan 33 kali. baik. You umur berapa kali, you kunyah berapa kali. Enggak ngitung. Umur Hitung. 33. Saya pun tak hitung. Tapi yang penting di sini ya Punya jangan 33 kali. tergesa-gesa, betul tak? saya 太急了，狼吞虎咽，马上 Tak lahir datang 狼吞虎咽， Tergesa-gesa. tergesa-gesa kan? Buru-buru. Terburu-buru betul. Tengok itu makanan, you terburu-buru. Nanti you nak tahu apa itu sakit jantung. Itu bahaya. Kerana Anda sudah berapa jam? 16 jam tak makan, tiba-tiba you makan yang berminyak, yang gorengan, itu membahayakan kesehatan Anda. Tapi sebenarnya Allah SWT kita dibuatkan puasa untuk kebaikan, betul? Ya bukan untuk keburukan. Jadi mesti tak tergesa-gesa, 33 kali itu berata. Mengunyah dengan baik supaya pencernaannya sempurna. Sini sudah tulis dengan tergesa-gesa, pencernaan dengan lebih ringan. Setelah bersolat, bisa dilanjutkan dengan makanan ringan. Mengurangi makanan yang berminyak, tadi sudah bagi tahu, dia adalah tenaga yang paling tinggi. 123 hidrogen. Paling tinggi tenaga, tetapi kalau dia ada berlebihan, dia akan menjadi kolesterol, akan menjadi triglyceride yang membawa beban kepada tekanan darah Anda. Jadi kalau karbohidrat, nasi putih buatan manusia ini, dia cepat dapat tenaga, tapi cepat dia menjadi lapar. Jadi pilihan yang paling baik adalah protein. Sekali lagi, protein yang terbaik di dunia ini, kekacang. Cendawan. Tahu cendawan tak? Gulai, ke种各样的菇类. Cendawan. Lepas tu, soya. Soya itu kacang. Lepas tu, ikan. Telur, susu. Ini ada protein yang terbaik di dunia ini untuk kebaikan buah pinggang. Tapi protein yang tak baik termasuk lembu, kambing, ayam itik yang sudah digoreng. Itu membebankan buah pinggang. Buah ginjal atau buah pinggang kita yang memerlukan protein yang baik. Dia tak perlukan Yang protein baik yang yang seperti apa? sangat tak baik. Yang baik, protein yang baik seperti apa? Ikan, Ya, susu, betul. yogurt. Yang disebutnya tadi. Dia ditunjukkan nenek di sana. Dia nggak konsen aja di situ lah. Ya, dia busy, saya paham. Tadi dia ulang Bu, 2 saya kali. join online ya. Mengurangi makanan Nggak berminyak. usah Ya, tulis-tulis. yang diawetkan, paham maksud saya? Mana yang diawetkan? KFC dengan McDonald, banyak awet. Penyedap rasa, buatan manusia. Bumbu berbau tajam. Jadi kurangkan cili padi. Cili padi tak sesuai. Untuk menjalankan fungsinya, konsumsi air putih. Setiap organ tubuh badan memerlukan air. Minum 8 gelas sebelum puasa keesokan hari. Jadi air yang cukup mesti dipentingkan. Ramai orang kalau dehidrasi nanti dia akan membebankan jantung juga. Kerana berdarah kita berjalan dengan cepat. Tak cukup air, dia tidak akan
pengaliran darah akan tersumbat. Jadi air sangat penting. Memperbanyakkan minum air, semua organ akan berfungsi dengan normal. Jadi dia adalah satu yang memotivasikan. Seorang yang pandai menahan dia punya emosi badan, dia akan bisa mengendalikan emosi dan berfikiran positif. Hati akan semakin damai dan sempurnakan puasa dan metabolisme tubuh badan kita. Jadi sebagai pengingatan, saat puasa produksi kelenjar air liur berkurang, mulut cepat asam dan berbau. Dianjurkan tetap gosok gigi dan mandi. Sisa makanan tidak membusukkan di mulut, mandi segar, terhindar daripada kekurangan air. Jangan ingat air badan kita bukan saja melalui minuman, tetapi melalui mandi kita juga. Kulit kita akan menyerapkan air. Jadi berapa kali Anda mandi sehari? 1 kali. Kalau musim panas 3 kali. Lama orang Taiwan sini, dia sekali sehari saja. Saya 1 kali semenjak masuk Taiwan 1 kali ya. Itu ama macam saya. Nanti 2 Ditanya kali itu GM. ikut GM siang-siang. di Kuang dulu, kalau dia belum ikut saya, dia pun sekali dalam sehari. Lepas itu kita selalu pergi hotel, kita 2 orang. Dia ingat, tengok saya 2 kali, dia pun ikut saya 2 kali. Bangun dari pagi sekali, sebelum tidur sekali lagi. Betul. Siapa macam itu? Angkat tangan. Sehat, kulit sehat. 1 kali dok mandi. 1 kali. Harus, tapi jimat air. Taiwan kurang air. Nah majikan itu jangan boros-boros. Makanan sumber energi yang baik dan tahan lama. Tadi sudah tahu. Kalau di Indo mah 2 kali. Tadi Bu Mimi, bagus. Madu daripada alami. Mandi ini You tambah itu klorofil bangun tidur madu, mandi. baik. 2 kali bagus. Hindari daripada 1 kena- kali Pagi, makanan dan bangun minuman tidur mandi, suplemen ya. pilih Malam yang mau tidur mengandung mandi sedikit atau mungkin zat Jangan terlalu yang malam. gizi. Ya, Dan pokoknya obat-obatan yang ringan. makan malam itu jangan sampai jam 7 juga. Menjaga tubuh tetap Sebenarnya aku segar ngerti sih, saat Pak. berpuasa Cuma sangat terkadang penting kesibukan, demi nggak bisa. Soalnya kesempurnaan kita ikut orang. ibadah. Setiap orang ada janji dengan Tuhan dia, mesti menyembuhkan ataupun Tapi sempurnakan mungkin dia. 3 tahun balik. Semoga Jadi bisa misalkan menambah harus tambah 2 kali kesempurnaan dalam puasa kita. Ikhlas kepada Allah dan sesuai tuntutan Rasulullah. Mengisinya dengan amalan-amalan yang bermanfaat yang seperti yang apa yang saya sarankan ataupun yang saya buat sharing. Ini sangat penting. Nah, iya. Dan sebagai kesimpulan untuk sesi saya sudah lebih 15 minit kerana saya bincang banyak yang berkenaan dengan anak saya, keluarga saya, hati saya. Betul. Tapi saya tidak akan lupa kerana semua produk-produk yang saya serangkan ini memang paling sesuai bagi anda sendiri dan juga anak-anak anda yang tak sempat datang hari ini dan juga customer anda. Kita ada customer tak? Ramai customer tanpa rujukan daripada upline dia akan telefon ke kantor. Apabila sampai ke kantor, siapa yang jawab? Dr. Peter yang jawab. Apabila sudah sampai ke telefon saya, maksud sangat serius. Jadi saya harap semua yang ada di sini, anda buat perusahaan ini, you mesti ada usaha baru ada kesuksesan, betul tak? Ada usaha, dia telefon cari Dr. Peter, maksud saya menjadi upline. Nanti bonus itu saya Ambil. betul. Mengandungi 58 ekstrak daripada berbagai jenis yang dari alami, termasuk sayuran, tumbuh-tumbuhan, rumput laut, enzim dan bifido bakteria yang bekerja mendetokskan tubuh badan kita. Kenapa kita menggunakan 58 jenis? Dia mesti jawab kepada customer anda. Kita semua ada customer. Saya pun ada customer. Ibu bapa saya juga customer saya. Saya kena servis. Yang pertama, saya mesti bagi tahu ada berbagai jenis tumbuhan, bermaksud berbagai jenis nutrisi. Jangan tergantung kepada satu jenis, tak cukup. Ada berbagai jenis. Yang kedua, ada 58 maksud tidak tergantung kepada sejenis. Sebagai contoh, di Taiwan market ada ramai orang yang jual itu fiber daripada nanas, dari papaya. Satu hari nanti dia tak ada produk ini, dia akan menjadi sembelit yang parah. Dia sudah tergantung,依赖，知道吗？依赖，有没有？有没有很多人很依赖？ kalau anak saya sekarang umur 12, dia ilai bapak, saya bagi dia banyak uang bagi dia. Dia belajar sebab dia masih kecil.
Satu hari nanti dia sudah berumur 22. Saya bagi dia ilai dah. Tidak. Tidak, dia mesti Kan sendiri. berdiri di atas Kaki. kaki sendiri. Ya. Jadi ibadat bagi produk kesihatan jangan menjadi sesuatu yang ilai. Kita ada 58 jenis tumbuh-tumbuhan. Satu hari nanti you balik ke, bukan balik ya, you pergi holiday, liburan, pergi ke Jepang. You terlupa bawa K-Bio Green. You makan buah-buahan Jepang. You bisa pergi tandas tak? Bisa. Bisa. Sebab dia takkan 2-3 hari tak apa, boleh tak? Dia tidak akan ilai. Ini kebaikan 58. Yang ketiga, jangan fiber. Ini ada sedikit produk fiber. Jangan produk ini cuma detox saja. Dia juga ada pelbagai daripada bakteria, daripada rumput laut, daripada sayur-sayuran, daripada kekacang, pelbagai jenis. Jadi dia juga ada nutrisi. Ada pelbagai jenis fiber yang jual di Taiwan. Dia kebanyakan dari sayur-sayuran. Sejenis saja. Sayur-sayuran, dia tak ada kekacang, tak ada rumput laut. Jadi produk itu detox sehingga sistem pencernaannya dirosakkan. Itu dipanggil terlalu bersih. Sistem ususnya terlalu bersih. Ini bukan membersihkan perut, tetapi dia membawa nutrisi kepada tubuh kita. Ini amat penting. Jangan sesuatu produk yang baik, tapi dia membawa kepada satu yang kurang. Ia punya side effect kepada badan kita. Jadi kita ada organik, ada halal, ada semua testimoni dan juga sertifikasi yang cukup sehat untuk badan kita. Ini cuma sebagai sampingan dalam bulan puasa kita harap yang paling penting dia membawa kepada tahan kenyang. Dia membawa kepada nutrisi yang sebagai sampingan kepada badan kita. Yang kedua, apabila kita terpaksa ataupun memerlukan tenaga badan yang cukup banyak pada musim ini, sebagai contoh, emergency pergi hospital. Betul? Emergency hari ini mungkin banyak kerja. Walaupun dia punya majikan, dia kurang faham tentang puasa, tapi kita sendiri mesti tahu bagaimana menjaga energi anda badan. Hari tiba-tiba, sebagai contoh, hari ini tiba-tiba GM ada pening sikit, saya kena pergi ke Taoyuan. Dr. Peter akan menjadi driver. Dari sini pergi ke Taoyuan kami punya office sana ataupun kantor sana mesti ada 2 jam. Lepas tu jalan raya sesak. Saya kalau saya tiba-tiba terpaksa menjadi driver, saya mesti cepat-cepat ambil Spirina. Jangan nanti itu accident. Sebab kerja masa tak sampai dalam 2 jam, nanti sudah lewat, nanti akan dipotong gaji saya. Ini emergency. Setiap orang ada emergency, betul? Jadi Spirina ada produk yang emergency untuk kita. 待会就没有第二节了，待会就是分享而已。Jadi manfaat daripada organic Spirina kita sudah disarankan yang paling penting ialah dia membekalkan energi dengan sangat cepat dan meningkatkan sistem kekebalan tubuh supaya kita tidak akan demam, tidak akan dapat flu ataupun sakit pada musim ini. Betul? Sudah lemah sikit, jangan ada sesuatu yang kurang sehat berlaku. Yang paling penting ialah tentang Spur atau chlorophyll yang terbaru kita. Ada ramai orang mungkin ada sikit-sikit soalan yang berkenaan dengan chlorophyll. Saya pun akan jawab dengan teliti pada hari ini. Chlorophyll bisa memperbaiki kondisi anemia. Itu pembuatan sel darah merah dari chlorophyll yang baru. Kita boleh tapau sikit, ambil balik. Nanti minum pukul 7. Saya juga tersedia. Memperkuatkan sistem kekebalan. Tadi saya juga cakap, jangan demam pada musim ini. Meningkatkan metabolisme. Tadi sudah cakap, 2/3 daripada kelangsingan badan daripada metabolisme. Detox untuk darah kita dan membantu masalah pencernaan. Siapa sini sudah minum pada bulan-bulan yang lepas, sudah cuba untuk chlorophyll baru kita? Ini minum berapa kali? Kami sarankan seperti dalam botol 2 kali sehari, sekali 50 cc atau 50 ml. Tak payah tambah air. Kecuali orang yang sakit perut. Berarti Wih, Ping,
Yang baru ini nggak usah air langsung. Langsung tak payah. Tidak perlu dicampur air. Tak payah. Untuk perasa yang paling Katanya dikurangi. taman. Bukan. Untuk perasa yang paling nyaman, paling senang diminum. Tak payah tambah Saya air. minum kayak blueberry langsung Tapi saya minum. you Ya. untuk minuman yang paling perasa yang paling baik tadi Buminya cakap you tambah dengan madu dah. Tapi serangan daripada GM. Kalau 2 sendok kecil chlorophyll, you tambah 2 sendok multiberry juice Oh. dengan 3 sendok air suam. Itu Oh. adalah perasa yang paling baik. Oh. Anda boleh coba. 2, 2, 3. Satu Yes. enggak itu langsung dituang aja gitu. Kalau saya akan Ukuran. saya tidak akan perasan tentang perasa sebab saya minum terus. Saya mau cepat. Juga sama. Tapi bagi saya rasa untuk chlorophyll yang upgrade, saya rasa dia membantu saya pergi tandas dengan lebih cepat lagi kerana dia tambah Lemon. bukan Apa? Inulin. inulin, itu fiber inulin. Dia membuat sistem itu detox kita dengan lebih cepat. Kenapa kita tambah lemon? Kita tambah lemon bukan untuk perasa. Tambah lemon untuk kekurangan daripada Vitamin C. Bukan. Antioksidan meo. Bukan. Bukan. Kita gunakan lemon kerana 我们不要防腐剂。 Oh, 所以那个里面都没有放腐剂。 Tadi 防腐剂 dalam bahasa Indonesia itu apa? Pengawet. Pengawet. Dulu original punya chlorophyll ada 2 bahan pengawet. Sekarang sudah dikurangkan kepada 1 jenis pengawet dan hujung tahun ini kita akan keluarkan chlorophyll dengan 2 perasa. Perasa original, perasa asli, perasa lemon. Kedua-dua pengawet akan dikeluarkan. Wow. Itulah teknologi di Taiwan. Tepuk tangannya mana? Wow. Jadi 3 berita yang saya mau sarankan kerana orang faham, ada lagi orang yang tak faham. Yang pertama, chlorophyll yang upgrade ini dia ditambah dengan inulin. Ada sejenis fiber yang ada di semua makanan haiwan. Tengok ramai orang yang dia ada itu kucing dan anjing di rumah beda. Semua makanan itu mesti ada inulin. Kerana haiwan di dalam keluarga kita dia juga akan sembelit. Jadi inulin adalah satu fiber yang sangat dia punya bernilai tinggi. Yang kedua, warna chlorophyll yang berwarna hijau ada. Warna ini dikurangkan setengah. Jadi dia punya Kayak warnanya perasa memang berlainan dengan dulu. Tapi nutrisi adalah 100% sama dengan yang dulu. Sebab itu apa? Kalau dulu digunakan chlorophyll untuk anemia, dia sekarang juga untuk anemia. Dulu menggunakan anemia itu chlorophyll untuk luka bedah. Sekarang masih sama. Boleh dibubuhkan pada kulit permukaan kita untuk menyembuhkan kulit. Itu semua fungsi sama. Cuma warnanya sudah dikurangkan setengah kerana mengikut undang-undang Taiwan. Tak bisa diimport lagi. Itu adalah undang-undang Taiwan. You boleh cek. Cuma daripada tahun lepas undang-undang ini dikeluarkan dan seluruh company kesihatan yang ada jual chlorophyll semua dihentikan di jalan Nanjing Tonglu ini. Ada banyak company. Satu company yang saya paling saya kenal itu company apa? Banyak jual kepada orang Indonesia juga. Ada satu company yang jual chlorophyll itu company apa? paling anu Dulu CA Didik banyak kali sebut. senegri tak sama. Sinergi ya. Masa? Sinergi. Sinergi. Sekarang sudah tak ada chlorophyll. Dia tidak sepandai kita Sekarang perusahaan yang cepat-cepat itu mencari kilang tempatan. Dia sudah henti, lepas itu tak ada jual lagi. Ada juga teman saya. Sebab dia tak bisa diimport. Apa yang anda yang sangat rindukan chlorophyll dulu, you coba import. Setahu saya tak ada satu botol yang berjaya. Susah nak import kerana dia sudah di blacklist kerana kandungan warna yang terlalu tinggi. Itu warna adalah alami. Kerana tetapi undang-undang di Ministry of Kesihatan Taiwan dia sangat ketat. Dia rasakan warna berwarna itu kalau terlalu tinggi mungkin tak baik untuk kesihatan badan. Itu dia rasalah, tapi saya sendiri tak percaya. Cuma undang-undang itu adalah undang yang terbaru. Saya rasa itu saja untuk sesi saya.
nanti kita akan teruskan dengan pengumuman daripada Bu Ivy nanti. Tapi sebelum itu saya akan jemput seorang Diamond. Nanti Diamond bisa bagi sedikit yang sharing tentang perusahaan Caring. Tadi saya bagi balik kepada MC kita, Bu Juzlika. Terima kasih.